lupa untuk dukung terus Dewata Bali Channel dengan cara klik tombol like, subscribe, dan bagikan, agar channel ini tetap bersemangat memberikan hiburan tentang seni, tradisi, budaya, dan juga hiburan yang ada di Bali. Matur suksma, terima kasih. Selamat menonton Dewata Bali Channel. Sadurungnya titiang purun matur, ngiring sareng-sareng nunas ica ring Ida Betara, dumugi astu. Napi sané kapti ring sajeroning pamargin iraga, mapidabdab, nyanggra, utawi ngamargiang ring sajeroning swadarma, ring saprandikan puja wali Ida Betara, dumugi astu, sekala kalawan niskala, iraga setata ngamangguhang kasukataning jagat. Malarapan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Kaping ajeng, ring linggih Ida Betara, paragian Mbang, Lurin Kahyangan Tiga Dalem Désa Puseh Sewidangan Bukit Jangkrik, sané banget sembah bakti ring titiang, rauh ring Puseh Balé Agung, rauh ring dané jero mangku, lanang istri, para pakudan, para pakandalan Ida Betara, sané banget kasuciang titiang, rauh ring para prajuru sareng sami, sané banget kusumayang titiang, taler ring damuh Ida Betara sareng sami. Lugurayang titiang purun matur sakadi mangkin, mangda sampunang titiang kang sinengguh gangsaran tindak kirang wiwéka utawi naging tasik ring sajeroning segara. Ring sajeroning galah sané becik sakadi mangkin puniki, titiang nyelidi saking Universitas PGRI Mahadewa Indonesia, pamekasnyané Fakultas Ilmu Pendidikan lan Keguruan, ngaturang suksmaning manah, ngamolihang galah, ngaturang ayah, ngiringan minakadi pakayun, pikamkam, semeton sareng sami, ring saprandikan palawatan Ida Betara jaga pacang napak pertiwi. Kaping pertama, titiang ngaturang suksmaning manah, riantukan titiang saking Mahadewa Universitas, ngamolihang galah, ngaturang ayah ring sajeroning unen-unen duéné. Kaping kalih, titiang lungsur geng pangampura, menawi taminab wénten iwang ring sajeroning pamineh, bebaosan palaksana, ritatkala ayah-ayahan duéné mamargi, ledangan pisan ngampurayang. Ring sajeroning pamargi, ring tepeng sakadi mangkin puniki, ngiring iraga sareng-sareng malajahang angga, ring saprandikan ritatkala kawéntenannyané minakadi unen-unen palawatan Ida Betara masolah napak pertiwi. Ring sajeroning pamargi, napi teh kasayuwaktiannya ring sajeroning napak pertiwi utawi masolah punika? Solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, punapi iraga malaksana, matata, matiti, mangda sampunang sangkaning solah iraga ngaryaning soléh. Nah, niki éling dumun. Solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, kéngkén iraga malaksana mangda prasida setata nginutang ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama, mangda sampunang sangkaning solah iraga soléh nika mawinan biuta ring sajeroning pamargi. Nah, ritatkala kawéntenannyané pamargi Ida Betara napak pertiwi, napak nika simbol tapak dara, artinyané konsép keseimbangan, pertiwi artinyané tanah, tanah. Nah, ritatkala Ida Betara jaga pacang tedun napak pertiwi, jadinya diharapkan konsep vertikal horizontal punika konsep hubungan antara nyama, penyamanan, paranyama diharapkan supaya tetap terjadi sebuah keseimbangan. Artinyané iraga ngelah nyama, iraga ngelah braya, iraga ngelah semeton, mangda prasida iraga sareng sami sagalak, sagilik, salulung, sabayantaka. Ring sajeroning pamargi, silih sinunggil, Bali puniki madué warisan budaya leluhur sané mawasta barong utawi rangda. Barong utawi rangda punika wantah simbol dualitas yang berbeda namun satu kesatuan. Rwa bhinéda, jelé kalawaning melah, iwang kalawaning patut. Sakémaon dualitas punika dua hal yang berbeda, jadikanlah sebuah satu kesatuan. Sangkaning kabaos barong, barong, barung, bareng-bareng, beriringan, tung suara kulkul duéné, masuara Sang Hyang Iswara, ning tan ka pura Ida Batara tedun napak pertiwi, mung ngayah, mung. Yéning sampun iraga prasida ngaturang ayah, sampun pastika Ida jaga pacang suéca ledang, mapaica wara nugraha ring iraga sareng sami, riantukan iraga magama Hindu, magama rasa, iraga magama Hindu, magama simbol. Maka sami puniki simbol, pelinggih simbol, banten simbol, manusa taler simbol. Simbol puniki mempertegas kembali makna arti tujuan iraga idup. Nak nguda né, kal kija niki, kal dadosannyané napi. Niki mangda prasida katelaban ring sajeroning wewidangan sampun kalokdah ring dura negara, yéning maos ring sajeroning drama, tari, yén ngraos ring sajeroning pangarjan, jogét utawi satiosnyané ring sawidangan kecamatan dué niki pamekasnya ring Bukit Jangkrik sampun kalokdah ring dura negara. Artinyané punapi? Taksué sampun kawéntenanyané riki. Sang sapasira ja sané madué tetamian barong, rangda, utawi unén-unén sané tiosnyané, artinyané duk pamargi sané dumun rauh sakadi mangkin puniki, sampun pastika ada orang yang disinggihkan, ada orang yang memang memumpuni di bidang taksu seni punika. Seni punika artinyané seneng, yén suba iraga seneng, demen ajak makejang, pastika iraga ngidang makedék makenyem, silih sinunggil wantah igel-igelan sesolahan. Barong nika, bang nika Brahma, rong nika ruang, ruang yang kosong, ada sebuah kehidupan, sakanika kabaos barong, wénten rangda. Kenapa sesuatu hal yang menyeramkan, layahné nyelep, peningakné nelik, bokné magambahan, diberikan sebuah nama Ratu Ayu, Ratu Bagus, Ratu Alit, Ratu Gedé. Kemudian kan Ratu Ayu serem wastané. Kan énten? Nah, mangkin ngudiang rangda muga-muga aéng kapeseng antuk Ratu Ayu, Ratu Bagus, Ratu Alit, tan Ratu Ayu serem wastané. Niki pinaka simbol di tongos tenget iraga ngalih tongos tis, di serem iraga ngalih tongos bagus, ning kal kija kal ka pura ngudiang sembahyang. Sadurung I Déwa nyagupang tangan kara kalih, cingak di pura napi wénten. Silih sinunggil wénten simbol barong utawi rangda, yén ka pura, da selepang layahné, da ngorta ané tidong-tidong. Ulian raos, ulian munyi, I Déwa bisa nepukang bahaya bencana. Yén di pura, da delik peningalan cara raksasa marah, mabuk, punyah, bena, wug pura anak nyén. Yén ke di pura da gambah bokné, yén nak muani maudeng, yén nak luh mapusung gonjer. Artinyané punapi? Sesana, etika, geguat, wénten ring sajeroning sesuduk, artinyané ten ngawag iraga ka pura. Nah, mangkin ring tepeng sakadi mangkin puniki kawéntenannya minakadi pamargi, napi malih aab jagat sakadi mangkin asapuniki. Mangkin punapi iraga sareng-sareng ngrastitiang mangda prasida jagat duéné rahayu, iraga, keluarga, mrajan utawi kahyangan tiga, mangda prasida setata ngametuang ring sajeroning rasa kaparhyangan. Rasa kaparhyangan punika artinyané cinta kasih, kasih sayang, dharma kasih. Jelék ia ti nyama buin nak kabiasa kudiang nak iraga ngelah. Tuna ia nyama buin nak kabiasa kudiang nak iraga taler madué. Mangkin punapi iraga ngametuang ring sajeroning rasa kaparhyangan. Nah, mangkin semeton sareng sami lugrayang. Malih jebos ritatkala ring sajeroning pamargi sesolahan kaangkat, ngiring iraga driki sareng-sareng mlajahang angga. Dumugi astu, napi sané kapti ring sajeroning pamargin Ida Batara napak pertiwi jaga pacang masesolah, dumugi astu prasida sareng sami ngamolihang karahayuan, karahajengan, dirgayusa, panjang yusa. Ngiring semeton sareng sami aksamayang menawi tumindak wénten iwang ring sajeroning pamargin titiang, ayah-ayahan duéné saking alit-alit, Mahadewa Universitas, titiang nunas geng pangampura, ngiring lanturang ring sajeroning pamargi. Suksma, kasineb antuk parama santi, Om Santi, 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 Om.